Assalamu alaikum. Aijja 31 tarík, 3 mac, 2026. Aijjar bec kessú hóbor asé, onoráttu fúnile bála laibó. Tóile aijjar hóbor eéde, Kobba Kula Somaggar uggúa kormokorta Ahmad Saba buli hoiyóre uggúa manúic, híbaye hamottú rizain diyé. Tóile kiyólla rizain diyé héen goddé óile, Amerikaye, onorá fúnor de, fottí din fúnor, Amerika Iran loiyóre zuddó gorónor baade, tóile zuddór mazé tará hokkán uddecco loi tará zuddó goijjíl, tóile tará zibá niki niukliyar asé, yureniyam híbar dase dóngco gorí felibólla, ar mizail dase projek zibá asé híbar dóngco gorí felibólla, ar long renj ore homaibólla, tarfore dase Hormuz pronalir mazé tará dohól goríbolla, tarfore héndilla tará hoyekkán uddecco loi tará zuddó ókkol goijjíl, ar rezim céc goríbolla buliyóre. Tóile tará honekkán mazé hárai no fare, fottí ekkán zinícor mazé tará bettó óigiyoi. Tóile ehón tará háronor fótor mazé, ehón zodi háredde óileyo taráttu tarár izzot zargói, ar tarár dase murilgiri, tarár dase supar pawar, iín dase dóngco ói zargói, ar dase tará kuthi kuthi thiañ ókkol dóngco gorí félaiye zuddó ibár mazé. Tóile tarár palimentor mazé taráttu sóla saili goijjé, tóile tuáñra edún thiañ de zuddó ibár mazé hóti goilla, edún thiañ los goilla, trillion trillion thiañ ókkol. Tóile tuáñra ki laf hásil gorí faijjó? Tuáñra honekkán ziníc ziyán niki uddecco loi gela rize honekkán ziníc ore tuáñra hásil gorí no faro, kamiyabi gorí no faro. Tóile edún ziníc iínor mani thiañ hone boibó? Hétottún hoiyé iínor thiañ hoóde Arob ókkole boibó. Tóile ar Saudi Arob hoóde, Arob Emirat zitará asé, hítara hoóde tuáñra tarár loi zuddó goró, zotodin foijjonto Iranor doulot sompot dóngco ói no zagói, zotodin foijjonto Iran hóri no zagói, hétodin foijjonto tuáñra zuddó goró, héen hoiyé bóle tará zuddó gorá diyéli. Tóile hétolla bóli hoóde Amerikar Donald Trumpe hoóde tarár edinor hóssa beggún hoóde Arob doulot ókkolottú boá foribó. Yián ki sombob? Tóile hétottún hoiyé, tóile ehón taráttu zeton tará giya fotót, háronor fotót, tóile tará honekkán kamiyabi hásil gorí no farer. Tóile ehón taráttu ekkán bizoy lager hámaka duniyare daháibolla buliyóre, tóile obocéc tará dase niukliyar maribólla buliyóre, zibá niki Kobba Kula Somagga asé, Kobba Kula Somaggar mazé tará dase boido tálla buliyóre, ortát tará wang mani dibolla buliyóre, tará wang mani ekkán mani legally ekkán siddánto dibolla buliyóre, tóile tará Kobba Kula Somaggar mazé prostab tuillé. Tóile tará ehón mari di féle dóile dhángori dase yián unlegal ói zargói, tóile tará mowang ói zargói. Tóile nas híyan dase ki nam buli hoó, oboido ói zaibói. Tóile hétolla tará dóribo de hétolla buliyóre, te boido tálla buliyóre, tará wang dase ki nam buli hoó, azad loibolla buliyóre, tóile te prostab tuillé Kobba Kula Somaggar mazé. Tóile Kobba Kula Somaggar de tará ya tuillé, prostab tuillé, tóile híyan mazé tará boidota dibolla buliyóre tará cesta solar ba, ya tará híyan sar. Tóile híyan hone fúinne goddé óile Ahmad Saba buli hoiyóre uggúa manúic zibá asé, híbaye fúinne. Tóile híbaye hoóde iín to mor ham no, yián to hono zibá niki niukliyar asé, híba maron hono boidota no, yián oboidota, yián dase pitibir mazé lokkó lokkó manúic mori zaibói. Tóile híyan dase boidota ói no fare, tóile híyan agamite óit ait fare héen hoiyóre dase te dase agori bagori mani te ki óigiyoi de, hamottú rizain diyóre te lami giyói. Tóile ehón Amerikaye zodi bóbiccáce ossé zodi ki gorédde óile, niukliyar maredde óile, ehón te ki kamiyab hásil gorí faribó? Héen goiyóre kessú biclécok ókkole dase báfa sinta gorér. Hoóde 1945 sale zibá niki Japanor mazé maijjíl, hé thaimor mazé Japanoré, Japane dase Iranor nan taráre hóçai no faijjíl, taráre dase honó botte dase ki gorí no faijjíl, rokká gorí no faijjíl. Tarfore dase tará hóçai no faronor baade zaiyóre Amerikattú bizoy loibolla buliyóre, tóile taráttu dase obocéc ki mara foijjé, niukliyar mara foijjé. Tóile ehón duniyair mazé, hé thaimor mazé duniyair mazé honókkattú ki no accíl, niukliyar no accíl, cúdu Amerikattú accíl de. Tóile ehón Caina, Racia, Uttor Koriya, tarfore dase Pakistan, India, héndilla Israel, bibinno zagar mazé héndilla niukliyar ókkol asé. Tóile Iranor mazé yó niukliyar asé buliyóre héen mone gorá zar. Kiyólla héen goddé óile tarár dud dóra loiyóre, tarár dase fissá no hóra loiyóre dase héndilla ekkán motamot tará biclécok ókkole báfer. Tóile ehón fottí duniyar zagar mazé héndilla niukliyar ókkol asé. Tóile Amerikaye zodi héndilla niukliyar etek gorí félaiye de óile, tóile oinno dece ki sai táibo niki? Tóile óito fare third war, mane zibá niki third kobba sai hoó, híba óit fare, héndilla ekkán dase alamot dahá zar héen goiyóre biclécok ókkole dase báfa sinta gorér. Tóile Amerikaye zodi eçé mari diye de óile, tóile Iranottú táke de óile Irane mari dibo. Tóile dase Cina, Racia ki sai táibo né, tóile taráye marit fare héen goiyóre dase uggúa biclécok ókkole báfa sinta gorér. Tóile ibá Amerikalla buliyóre mane forazoy óibo, ibá dase tar dase, ibá mane dase kamiyabi hásil gorí no faribó Japanor nan, héen goiyóre dase biclécok ókkole mane báfa sinta gorér. Tóile arekkán hóbor óiye dé, Israilor mazé onorá fúinnon zibá niki Hizbullah bahini asé, tará emon bábe dúlai gorér, tóile fottí din tará de asé théng, zibá niki théng gari ókkol asé, hín céc gorí der, tarfore tará céna ókkolor céc gorí der. Tóile tará 2 sáfta zuddór mazé 130cán foijjonto mane théng gari céc gorí diyé hoódde hóbor mutabek zana giyé. Ar tará fottí 2 gónthai ekkán ekkán théng gari céc gorí der, ar tará céna ókkoloreyó mane céc gorí der, hailla zinta céna hodún dóijje hoódde hóbor faa giyé. Tóile ehón tarár de asé Israilor modde hoódde 5000 foijjonto céna añáráttu hotá hoitó óiye. Tóile de asé zibá niki IDF asé, tarár de asé Israilor fous, IDF hoódde añárár céna ókkol, hoódde 30% céna hoódde, mane zuddó zaibolla buli nosár, hoódde mane añára de asé céna ókkol de asé hoódde báñgi foijjé. Héen hoiyóre de asé hoiyé, hoódde aziya hoódde 50% céna hoódde zuddó zaibolla nosár Hizbullah loiyóre. Tóile ehón Hizbullahre kibábe dhorassó? Tóile ehón tará 15,000 hoiyé, ehón de asé giyar age tará hoiyé dé taráttu 15,000 céna cóngkot asé, obáb óiye, taráttu céna ókkol zorur lager. Tóile céna ókkol loibolla buliyóre sórkaroré ki goijjé? Tará prostab ókkol diyé notun céna loibolla buliyóre. Tóile ehón taráttu hoito fare 10-15 házaror uore uore céna ókkol mara zait fare. Tóile ehón céna to mara giyé, tóile Iran Amerikar hañsé cénalla buliyóre saiyé. Hoódde ziín niki Arob dolar mazé hoódde céna ókkol asé, Amerikar gáñthi loiyóre táikke céna ókkol asé, hé céna hínttu añára de asé céna de Amerikar hañsé céna, añáre céna do, hoódde ziín niki Arob dolarttú aniyóre de asé añár hañsé céna fathó, héen gorí de asé Amerikattú céna ókkol maiggé. Ebar buzíso onorá kibábe dúlai goijjé de yían. Tóile Amerika ehón de asé fissá nozar, Amerikaye de asé zibá niki ground operation solaibolla buli hoil, tóile hítara de asé dui hañi de asé muúmikká maille tin hañi de asé fissá marer, ehón tará de asé fissá nozar, ar de asé operation goríbolla buliyóre tará báfer ó. Tóile zibá niki Hormuz pronali asé, Hormuz pronalire de asé ehón Irane mane ki gorí diyé en hoódde óile aziya tarár parliamentor mazé de asé tará giya fas gorí felaiyé, ain fas gorí felaiyé de Hormuz pronalittú zedún de asé boat ókkol zaibo, taráttu de asé tax diya foribó, héen hoiyóre de asé aziya Iranor parliamentor mazé mane ain fas gorí felaiyé. Tóile Netanyahu yó Hormuz pronali kúle diyé yíanor mazé teyó ekmot no, teyó de asé nosá Hormuz pronali kúlibolla buliyóre. Kiyólla héen hoódde óile tattú monce óiye dé te ekkán notun porikolpona loiyé dé, ziín niki Arob dolar bútore mane tel ókkol asé, tel koni ókkol asé, tóile telor híntu de asé faif ókkol thaniyóre, zibá niki Red Sea asé, Red Sea r híntu, tarfore de asé Alien bondorottú, tarfore faif ókkol thaniyóre de asé Israel mazé loi zaibó, tel ibá zoma goríbo, tara fura Israel, fura Europe mazé tel supply goríbo, héen hoiyóre de asé tattú monca loiyóre te de asé ki goijjé, porikolpona goijjé. Tóile ehón zibá niki giya asé, Siria asé, Siria mazé yó de asé Jolani, zibá niki ehón notun raza aiccé, híte yó de asé mane faif ókkol thaniyóre, hé decottú de asé oinno decor mazé mane ki dibolla, tel ókkol supply dibolla buliyóre te yó kucíc gorér. Tóile ehón onorá ki mone gorón, ki Israele gorón nan behétor óibo naki Siriaye gorón nan behétor óibo? Tóile híyar mazé de asé ziyán niki Siriaye goríbolla sar, híyar mazé Urduwan zibá asé, híbe yó de asé kucíc gorér, héntu Siriattú aníbolla buliyóre, Siriare torki goríbolla buliyóre, Siriar bebsa banijja torki goríbolla buliyóre, ar Siriar mazé honikka de hámla gorí no faribó, híba zodi telor faik zodi héçe ainné de óile, oinno decor tel zettón dibó, tóile Europe héçe maribólla buliyóre, mane ki no goríbo. Israelore ar cúzuk no dibó, tóile tará Europe ore báfibo, for zaiyóre. Tétolla buli Israel lla buliyóre, Siria lla buliyóre diyan laf óibo. Ekkán óiye de asé, te de asé bebsa banijjattú tiya laf gorí faribó, ar ekkán óiye de tar mane hámlattú basi faribó. Tóile ehón de asé Netanyahu zibá porikolpona gorér tel aníyore fura Arob dolar tel héntu de asé supply goríbolla, tóile de asé tel lua de asé Arob dolar tel, toi Israelttu supply goríbo, tóile de asé moza ó hone háibo, Israele háibo. Toi te porikolpona híyan añí age video uggwar mazé hoilam de asé, tóile te hé aca loiyóre boi táikke. Arekkán hóbor óilde, aijja Israelor mazé ekkán ain fas goijjé, ziín niki Filistini ókkol dóriyóre Israelor ziyólor modde raikké, tóile tarare bát diya forer, faní diya forer, tarare suzubida gora forer, tarare de asé ocúd dar gora forer, tóile tarattú uggwá hossá ór behár. Tóile Bengabir hoódde, ito hoódde ziín niki manúic ókkol Israel, tará Filistinottú dórir híinoré de asé fáñci di félai. Héen hoiyóre de asé parliamentor mazé barbar prostab ókkol tullíl. Tóile prostab híba de asé ki nam óile aijja ain fas goijjé, ziín niki Filistinottú manúic ókkol dóribo, bena hosúri, tarfore de asé tarár de asé honó ekkán ki nái, hosúr nái, tóile tarár de asé manúic híinoré dóriyóre de asé, mane ki di félaibo, mane fáñci di félaibo. Héen hoiyóre de asé zibá niki prostab tullíl híba aijja fas ói giyói, tóile tará de asé manúic ziín niki Filistinottú manúic ókkol dóribo, tóile de asé bena hosúr manúic ókkol híinoré de asé fáñci di félaibo buliyóre. Tóile tará de asé Bengabir zita asé híta aijja beci kúci zahér gorér. Tóile arekkán hóbor óilde, goto hailla onorá fúinnon, zibá niki Kuwaitor mazé faní cúdanagar faikor mazé de asé zibá niki hámla goijjé buli hoór, tóile híba Irane de asé inkar gorí diyé, hoóde añára híba hámla añára no gorí, híba hoóde first class operation goijjé dé, tóile de asé híba third party ókkole goijjé dé. Tóile héen hoiyóre de asé Irane inkar gorí diyé. Tóile híyan goijjé dé kiyólla hoódde óile hítararé Iranor loi zuddó bazibólla buli óre Irane mani maijjé héen gorí Iranor fúañti baza dibolla goijjé dé. Tóile areggúa Saudi Arobor mazé yó de asé maijjé buli hoódde fúna zar. Tóile de asé híyano de asé Iran inkar gorí dedde. Mani añára goijjí de no, híin de asé, mani third party ókkole gorédde ibá false flag operation. Tóile de asé taráre zuddó lagai dibolla buli ere jinis híin gorédde híin, híin añára gorídde no, héen hoiyóre Irane ekdóm inkar gorí diyé. Tóile zibá niki Iranor foreign minister asé Abbas Araghchi, híba ekkán hotá hoiyé de, aijja statement nelaiyé de, ó musolman basi ókkol, ziín niki Arob dolor mazé asé, híin añár bondú rastro ókkol, ar zibá niki Saudi Arob asé, híin ekkán añár bondú rastro. Tóile de asé tará Saudi Arob hoódde yíane de asé añárar bondúr moto acoron goríbo buli de asé añára biccác gorír. Tóile añára ziín niki, tuáñra ziín niki añárar de asé búl buzor, ei jinis híin añára no, tuáñrar ducmon añára no, tuáñrar ducmon hon tará tuáñra buzít faror. Tuáñrar ziín niki hámela ókkol goijjí, tuáñrar yar age ziín niki tuáñrar decór mazé attack ókkol goijjí, attack híinore ki sámelaiyé tará save goijjé, tuáñrare basaiyé, naki tará tíyai tíyai sairi, tuáñra báfi cíndi só. Iran hoódde yían tuáñrar ducmon no, tuáñrar sóiyi ducmon honnúa, tuáñra báfi só. Héen gorí de asé Abbas Araghchiye hotá yían hoiyé. Tóile onorá eilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla buli óre JBR Ekuce TV re subscribe gorí óre face tákiyon, ar onorá share gorí óre nikká dekár suzuk gorí diyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.